Wakupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Thupi la Dr Saulos Chilima aliyika m'manda Lolemba kumudzi kwawo ku Ntcheu. Akatswiri pa zandale ati imfa ya Chilima ikhudza kwambiri ndale komanso chitukuko cha dziko. Katswiri wa zamalamulo a Justin Dzonzi wati President Chakwera alingalire zosankha nthawi yoyenera wachiwiri kwa President. Nkhani zina: mtsogoleri wa dziko la Nigeria Bola Tinubu wagwa pamwambo wokondwerera zaka 25 za ulamuliro wa democracy. Tikhale limodzi, tili ndi zambiri pa izi komanso zina. Thupi la yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima aliyika m'manda Lolemba kwawo ku Ntcheu. Nduna yoona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu, omwenso ndi nduna makamaka ndi mneneri wa boma, yati anthu akhala kuona nkhope komaliza Loweruka ndi la Mulungu asananyamule thupi la Chilima kupita ku Ntcheu komwe akaliyike m'manda Lolemba. Akunkuyu ati ntchito yofufuza ngozi ya ndege yomwe yapha Chilima ndi anthu ena 8 ichitika ndi nthambi zomwe zakonzeka kutero. Tagwirizana ndondomeko yotere kuti thupi la Vice President lichoka kuja ku mortuary Lachisanu pa 14 June. Kuchoka ku mortuary kunjoti adzapitilira ku St Patrick's Catholic Church, uku ndi ku Area 18 mu mzinda umene wa Lilongwe, kumene kukakhale misa ya mapemphero. Kuchoka kumeneko ndiye kuti akhala ali ku nyumba ku Area 12, kumene achibale komanso abwenzi akhoza makapereka maulemu awo. Limeneyo likhala Lachisanu. No presentation source can be previewed. Akhala kumeneko Lachisanulo ndi Loweruka, ndipo la Mulungu ndi pamene tikuyembekezera kuti kukhala mwambo umene anthu akhoza kupita kukaonerera ku bwalo la zamasewero la Civo mu mzinda wa Lilongwe. Kuchoka kumeneko la Mulungulo pakhale ulendo onyamuka kupita ku Nsipe. Tinakakumananso ndi banja la kwa Ashaniu Dzimbiri, kumene tinakakumananso ndi akubanjawo nkukambirana nawo kuti timve iwowo anakakonda mwambo wa mtundu wanji, popeza kuti tsopano a President alamula kuti mwambo umenewo ukhalanso jamati operekezedwa ndi asilikali. Ndipo program ikuoneka kuti zonse zikakhala bwinobwino, abalewo anyamuka mawa kupita ku Balaka, kumene mwambo oyika m'manda amayi Shanil Dzimbiri ukachitika Lachisanu. Malinga ndi ndondomeko za polisi, pamene munthu wina aliyense wamwalira kudzera mu ngozi, kaya ndi yapamsewu, yapamadzi, kaya yapandege, kaya yatigwerayi, kumakhala kuchita amati autopsy kapena kufufuzanso anzathu azachipatala kuti aone kuti kodi chachitika ndi chani kuti otisiyawo atisiye, ngakhale zitamakhala kuti zikuonekeratu kuti ndi ngozi. Kotero motengera ndi chikhalidwe chimenecho, matupi a abale athu onse amene atisiya pa ngozi imeneyi, kupatulapo amodzi amene ayikidwa kale m'manda, ndiye kuti matupi onsewo apangidwa ndondomeko imeneyi yochita kafukufuku kuti kodi chachitika ndi chani. Ndondomeko imeneyi ichitika ndi madotolo amene samagwira ntchito kuchipatala cha boma, madotolo amene amvana aboma limodzi ndi akubanja kuti ndi amene akagwire ntchito imeneyi, koma kuboma kuperekedwa thandizo lonse lokuti ntchito imeneyi igwirike. Khamu la anthu lakhala likusonkhana ku nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima ku Area 12 ku Lilongwe pokhudza imfayi. Ena mwa omwe anafika ku nyumbayi ndi akuluakulu a chipani cha UTM, azipani zotsutsa ndi akuluakulu a boma. Franklin Mtambalika walemba ripoti. Imfa ya dzidzidzi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena 8 yasiya Malawi ambiri ali ndi nkhawa komanso mantha. Izi zinaonekeratu ku nyumba yawo ku Area 12 mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu akukhuza imfayi. Atsogoleri a mipingo, anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana mkampani zomwe sizaboma komanso boma, onse anali pamkuwo mbali inayi akupepesa banja lofedwa, maka mkazi wa Chilima Mary. Mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, a Daud Suleiman, omwe aChilima anali mzawo, anati aChilima anali munthu yemwe anawathandiza kukonza zinthu zosiyanasiyana pa moyo wawo wa ntchito komanso umunthu. Mbusa Tony Yoram Nyirenda, mtsogoleri wa bungwe la nthambi za mpingo wa Seventh Day kuno ku Malawi, wapempha anthu onse mdziko muno komanso anamalira kuti atengere chitsanzo cha Dr Chilima, ponena kuti anali munthu wosadzikonda komanso okonda dziko lake. Chakumasana, mtsogoleri wa bungwe la mpira wa miyendo pa dziko lonse la FIFA, Gianni Infantino, anapereka ulemu wapadera ku banja la aChilima, mwa zina popereka malaya ovala posewera mpira olembedwa mawu akuti SKC kwa mayi Chilima. Mawu akuti SKC akuyimira zilembo zoyamba za dzina la aChilima, Saulos Klaus Chilima. A Infantino anati ulendo wawo unali omvetsa chisoni kamba kuti panali chiyembekezo choti adzakumana ndi aChilima. Thupi la Abdul Lapken, mmodzi mwa omwe afa limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa ngozi ya ndege Lolemba, aliyika m'manda kwawo ku Mangochi. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, a Nancy Tembo, omwe anayimirira President Lazarus Chakwera kumwambowu, anati a Lapken, omwe amagwira ntchito mu ofesi ya Chilima, anali munthu okhulupirika pa ntchito komanso okonda dziko lake. Katswiri pa nkhani za mtendere ndi chitukuko wati imfa ya dzidzidzi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa ngozi ya ndege komanso zolepheretsa zomwe zinalipo posaka malo omwe ngozi inachitikira zichititse boma kugula zipangizo zoyenera zomwe zingathandize nthawi za ngozi. Katswiriyu, a Master Mfuni, omwe amayankhulanso pa nkhani zachitetezo, wati zipangizo zoterezi monga ndege za mtundu wa helikopita komanso tindege tating'ono, ma drones, zitha kuthandiza kwambiri kupulumutsa miyoyo. Vanani Nyirenda walemba ripoti. Katswiri pa nkhani za mtendere ndi chitukuko yemwe amayankhulanso pa nkhani zachitetezo, a Master Mfuni, ati momwe yachitikira ngozi ya ndege yomwe yapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena, komanso zovuta zambiri zomwe zinalipo mu nthawi yosakasaka malo omwe ndegeyi inapangira ngozi, zichititse kuti boma la Malawi liyike chidwi popeza zipangizo monga mahelikopita komanso tindege ting'onoting'ono tomwe timathandiza pa nthawi ngati imeneyi. Amfuni anapereka chitsanzo cha nthawi ya mtsogoleri wakale wa dziko lino, a Kamuzu Banda, omwe ati amagwiritsa ntchito ndege zitatu za mtundu wa helikopita akamachita maulendo awo oyendera mbewu, kusiyana ndi momwe zinthu zilili tsopano. Iwo ati ngozi zodza mwadzidzidzi zomwe zakhala zikuchitika mdziko lino zakhala zikubweretsa poyera kulephera komanso kuperewera kwa dziko lino populumutsa kapena kuthandiza anthu omwe akhudzidwa mngozi zoterezi, pomwe ena amataya miyoyo kumene. Amfuni ati dziko lino likanakhala kuti linali ndi zipangizo zokwanira, likanatha kupeza mwamsanga malo omwe kunachitikira ngoziyi komanso kuchepetsa chisoni ndi nkhawa zomwe Amalawi anali nazo mu nthawi yayitali yomwe inadutsa kuti ayipeze ndegeyi. Ndino ifeyo tili pampanipani, zinthu sizili bwino, ndipo boma lina kuyika dala plan yoti kodi tingapange bwanji. Mwina pachaka tikhoza magula helikopta imodzi, ndino zikamatha zaka 5 tikhoza kukhala ndi helikopta 5 zotithandizira. Si helikopta zokha yayi, ngakhale ma air drone, tindege tosaoneka wamba tating'ono ting'ono ititi, ngati ndiye ngati masukulu akachenjede ngati MUBAS, MUST ali nazo. Nanga asilikali athu akulephera bwanji kuti asakhale nazo zinthu ngati zimenezi? Chifukwa cha mavuto monga amenewa, dziko la Malawi linabwereka ndege za mtundu wa helikopta kuchoka ku Zambia zomwe zinanyamula matupi a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena kuchoka ku Mzimba kupita ku Lilongwe. M'malo mwa Zodiak, ndine Vanani Nyirenda. Akatswiri pa ndale ati imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Saulos Chilima, omwe sanali mtsogoleri wa chipani cha UTM, ikhudza kwambiri ndale komanso chitukuko cha dziko lino. A George Chaima ndi a Ernest Thindwa ati Dr Chilima anathandizira kwambiri kusintha momwe achinyamata amaonera ndale komanso kuchititsa kuti ambiri atenge nawo pa ndale za mdziko muno. A Chaima atinso a Chilima alowa, makamaka alowa mu mbiri ya dziko lino kamba kuti iwo anali ofunikira kwambiri pothandizira chipani cha MCP kuti chilowenso mboma patatha zaka zochuluka chikulephera kutero. Imoni Pilingu walemba ripoti. Akatswiri pa ndalewa ati imfa yodzidzimutsa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima ikhudza kwambiri zochitika pa ndale za dziko lino. A George Chaima ati pomwe aChilima analowa ndale zaka zoposa 10 zapitazo, anakwanitsa kusintha miyoyo ya achinyamata ambiri pa ndale, komanso anasintha momwe nkhalakale pa ndale zimatumikirira Amalawi. AChaima ati ganizo la aChilima kuyamba ndale linali labwino, ponena kuti lathandiza kusintha kaganizidwe ka anthu mdziko lino, zomwe zathandizanso chipani cha Malawi Congress kuti chibwererenso mboma atakonza mgwirizano otchedwa Tonse. Ambiri amene anayamba kujoyina kapena kuwatsatira anali achinyamata. Malawi Congress Party inali kunja kwa boma kwa zaka zambiri, inayesetsanso kupanga ma alliance ndi zipani zina koma sizinaphule kanthu. Koma pamene anango kugwirana manja ndi olemekezeka Dr Saulos Chilima, zinapezeka kuti Malawi Congress Party yakwanitsa kulowa mboma. Mbali yake, Ernest Thindwa ati aChilima anali munthu yemwe anthu mdziko lino amamuyang'ana kuti atha kudzakhala mtsogoleri wa dziko lino, ndipo ati kupeza munthu ngati Dr Chilima kukhala kovuta. Mu anthu andale, si ambiri amene ali ndi nzeru ndi kuthekera ngati aChilima, ndi ochepa kwambiri. Ndipo chake anthu ena amene amaoneka kuti mwina akhoza kupitisa dziko lipasogolo, Chilima anali munthu mmodzi amene anthu amamuganizira kuti atapatsidwa mpata mwina dzikoli likhoza kusintha. Dr Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena 8 amwalira pa ngozi ya ndege yomwe anakwera itagwa ku nkhalango ya Chikangawa ku Mzimba. Pakanali pano dziko lino likukhudza imfa ya anthuwa kwa masiku 21 omwe akubwerawa. M'malo mwa Zodiak kuno kumachinga, ndine Imon Pilingu. Msonkhano wa dziko la Malawi olimbikitsa ntchito za malonda ndi maiko ena wa chaka chino, omwe umayenera kuchitika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania, awuyimitsa kufikira tsiku lomwe adzalengeze patsogolo. Kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania, Andrew Kumwenda, wati izi ndi kamba ka imfa ya a Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pa ngozi ya ndege. Iwo anena izi ku Dar es Salaam, komwe anati a Chilima anali munthu yemwe anali ndi chidwi chotukula ntchito za malonda mdziko lino la Malawi. Zuleka Nanguwo walemba ripoti. Pomwe amalengeza zakulepheretsa kwa msonkhano ona za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi Tanzania ku Dar es Salaam, kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania, a Andrew Kumwenda, anati pomwe dziko la Malawi lili pa chisoni chachikulu, chinali choyenera kuyimitsa msonkhano kuti nzika zonse zikhuze imfa ya anthu 9wa, omwe ndikuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, a Saulos Chilima. Akumwenda ati aChilima anali munthu yemwe anali ndi chidwi komanso masomphenya ofuna kutukula nthambi ya malonda. M'mawu awo, iwo alimbikitsa anthu omwe anabwera kudzakhala nawo pa msonkhanowu kuti atengerepo mwayi ophunzira momwe anzawo akuchitira malonda m'mayiko awo. Tikufuna titatero because ifeyo tili kunoko ku embassy for economic diplomacy, kufuna kuonesesa kuti dziko lathu lipindule mu mabizinesi, mu anthu kubwera kuzapanga mabizinesi oti akutukula anthu ndi ntchito ndi zina zotero. So tikatha nthawi imeneyi ya 21 days. Mkulu wa bungwe la MCCCI, a Daisy Kambalame, wapempha kampani zomwe sizaboma kuti zitengere mtima wa aChilima obweretsa kusintha mu nthambi ya malonda, mwa zina. Amanena kuti usiye phazi, iwo amakhala kuti akusiya phazi. Samangoyankhula zinthu zija, koma timatha kuona ndi ntchito zimene amagwira kuti zimapereka chilimbikitso ndi kusintha mimoyo ya anthu. Ndipo ine ndikuona kuti tikamapanga malonda, tisangoyang'ana ndalama zimene tikufuna kupanga, komanso tiyang'ane kuti kodi chimene chikutsala mbuyo ndichoti chithandiza anthu kupita patsogolo. Msonkhano wa malonda wa chaka chino, mwa zina, umafuna kugawana nzeru pakati pa ochita malonda mu nthambi zosiyanasiyana monga zaulimi, zokopa alendo, migodi ndi njira zamakono za intaneti. Zuleika Nanguwo, Zodiak. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri, nkhani pomwepo. Alimi ambiri akupindula ndi ulimi wa mbatata yofira mkati, orange fresh sweet potato, moti ndalama sikuwatalikira. Mabanja awo ali ndi matupi athanzi. Mbatata ya kholowa yofira mkati ili ndi vitamin A yemwe amaonjezera chitetezo mthupi. Kupatsa nyonga ndinso kuthandiza kuti matupi azikhala osalala komanso maso adziona bwino. Mutha kupeza phindu pogulitsa mbewu ya mbatatayi komanso kupanga kuchokera ku mbatatayo ufa, mandasi, zitumbuwa, makeke ndi zina. Mbatata yofira mkati payokha ndi chakudya chokhutitsa zedi. Ubwino wina ndi woti mbewu ya mbatatayi imapirira kung'amba, zimangofunika kukonzekera mbewuyo mwachangu. Imachita bwino madera onse mdziko muno podalira mvula komanso ulimi wa mthirira. Mbatata yofira mkati ndi chuma, chakudya komanso thanzi. Uthengawu akukupatsirani ndi a International Potato Center ndi thandizo lochokera ku The Embassy of Ireland komanso 1CGIAR ku project ya Ukama Ustawi. Takulandiraninso ndipo tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Thupi la Dr Saulos Chilima aliyika m'manda Lolemba kumudzi kwawo ku Ntcheu. Akatswiri pa zandale ati imfa ya aChilima ikhudza kwambiri ndale komanso chitukuko cha dziko lino. Katswiri wa zamalamulo a Justin Dzonzi wati President Chakwera alingalire zosankha nthawi yoyenera wachiwiri kwa President. Nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Nigeria Bola Tinubu wagwa pamwambo wokondwerera zaka 25 za ulamuliro wa democracy. Tipitirire ndi nkhanizi. Katswiri wa zamalamulo a Justice Dzonzi wati nkoyenera kuti President Lazarus Chakwera asankhe wachiwiri wake watsopano mwansanga popewa kuti ofesiyi ikhale yopanda munthu kwa nthawi yayitali. A Dzonzi ati ngakhale malamulo a dziko lino sapereka nthawi yomwe angatenge asanasankhe mlowa m'malo, nkofunika kusankha munthu pa udindowu mu nthawi yoyenera. A Dzonzi akufotokoza. Ndisadayankhe funso kwenikweni, mundilole kuti ndipepese ndithu ku mabanja onse amene akhudzidwa komanso ku anthu a dziko lino potaya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena amene ataya miyoyo yawo. Ena mwina akhoza kuona ngati kuti si zinthu zofunika kwenikweni kuti maliro adakali nyumba, misozi idakali maso, tikhale tikukambirana nkhani zonena kuti kodi zateremu, ndiye kuti pa mpando wa vice president payenera kusankhidwa munthu wina. Sikuyankha kuti ndikunyoza maliro ayi, koma poti uwu ndi udindo wa dziko, tiyenera tiyankhulebe. Tikatengera malamulo athu akulu a dziko lino mu ndime 84, amaneneratu kuti ngati wachiwiri kwa president angamwalire kapena ngakhale kuti mwina wapeza kuti sangathe kugwira ntchito kapena atakhala kuti watula udindo wake pansi, a president ali ndi mphamvu zosankha munthu wina olowa malo mwa ameneyo kuti akhale ngati wachiwiri kwa president. Izizi zoti malamulo ananeneratu kale mu ndime 84. Kutengera ndi mmene 84 inanenera, sidayike nthawi yonena kuti izi ziyenera kuchitika pa nthawi yakuti yakuti, koma tikatengera dongosolo limene linatipangitsa kuti mu ofesi ya president pazikhala president ndi omutsatira wake, ndi kuchokera pakuzindikira kuti china chilichonse chikhoza kumchitikira president. Ndiye ngati chitakhala kuti chamchitikira chomwe chingamulepheretse kuti agwire ntchito yake, ndiye kuti wachiwiri wake uja alowe m'malo mwake pompopompo. Ndiye pachifukwa chimene chocho ndikuganiza ngati kuti kuyembekeza kwa malamulo kwathu ndikunena kuti tsiku lina lililonse limene tikukhala mdziko munomo tiyenera tizikhala ndi president ndi vice president. Atsogoleri a mayiko mu Africa ndi mabungwe apereka uthenga wachipepeso kwa President Lazarus Chakwera komanso mtundu wa Malawi pa imfa ya Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pa ngozi ya ndege Lolemba. Mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema, a Samia Suluhu Hassan aku Tanzania komanso a Cyril Ramaphosa a dziko la South Africa ndi ena mwa atsogoleri omwe atumiza uthenga wawo. Nalo bungwe la African Union komanso chipani cha mdziko la South Africa cha Economic Freedom Fighters atumiza uthenga wa chipepeso. Dickson Chivwati Gondwe ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema wati naye ndi okhudzika ndi imfa ya Saulos Chilima ndipo wapepesa fuko la Malawi. Mtsogoleri wa dziko la Tanzania Samia Suluhu naye wati ndi okhudzika kwambiri ndi imfayi ndipo wapempha Amalawi kuti agwirane manja mnyengoyi. A Cyril Ramaphosa, mtsogoleri wa dziko la South Africa, wati aChilima anali mtsogoleri wa achinyamata yemwe anayimira bwino dziko lake komanso dera la Africa. This is a loss felt across our country. Imfa imeneyi ndiyomvetsa chisoni ku dziko la Malawi komanso dera lino la Africa. President Ramaphosa offers his deep condolences. President Ramaphosa akupepesa kwambiri kwa aChakwera komanso nduna za boma lawo ndi dziko lonse. Of the Republic of Malawi. Wapampando wa African Union Commission Musa Faki Mahamat naye wapereka uthenga wa chipepeso kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso Amalawi onse. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Tsopano tione nkhani za masewero. Osewera 14 a chess akuyembekezeka kunyamuka mdziko lino mawa kupita ku South Africa ku mpikisano wa African Youth Chess Championship omwe uchitika kuyambira pa 15 mpakana pa 23 June mdzikolo. Malinga ndi mneneri wa bungwe loyendetsa masewerowa la Chessam, a Francisco Mangupiri, osewerawa awatenga msukulu ndipo akuyembekezera kuti mpikisanowu uthandiza kukuza masewero a chess, ati kamba kuti osewerawa adzalimbikitsa anzawo akabwerako. Ku mpikisanowu kuli osewera amayiko 18 a mu Africa kuphatikizapo Malawi, Angola, Ghana, Egypt ndi Kenya. Bright Kanyama walemba ripoti. Osewera 14 achisodzera mdziko lino akuyembekezeka kutenga nawo mbali pa mpikisano wa mu Africa odziwika kuti African Youth Chess Championship omwe uchitikire ku Gauteng mdziko la South Africa kuyambira pa 15 ndi kukatha pa 29 June 2024. Mpikisanowu ukukhudza maiko 18 kuphatikizapo dziko la Malawi. Mpikisanowu uchitika kumbali ya asungwana komanso anyamata ndipo uyambira kwa osewera osadutsa zaka 8 kukafikira zaka 18, pamene Malawi yatumiza osewera omwe akuyambira m'magulu a osewera osadutsa zaka 18 kuthera pa osewera osadutsa zaka 8. Malinga ndi mneneri wa Chess Association of Malawi, bungwe lomwe limayendetsa masewero kuno ku Malawi, a Francisco Mwangupiri, pa osewera 14 iwa, 6 akulandira thandizo kuchokera ku Pixars Agriculture and Alliance 1 kudzera mu ndondomeko yawo yochititsa masewero msukulu, pamene enawo alandira thandizo kuchokera ku Chessam, Dadas Academy komanso makolo awo. Iwo akuti uwu ndi mwayi kuti osewerawa akaone monga mmene zimakhalira ku mipikisano yakunja. Tikufuna kuti ana athu achimalawi akapange experience competition ya international imene kuli ma countries ena, kuti akaone kuti anthu amaiko ena chess amasewera bwanji. Kupangidwa expose kuma tournaments ngati amene wawa zimathandiza kuti akabwera ku Malawi azakhale ndi nkhani imene imapanganso motivate ana ena kuti azitha kupanga participate komanso kukhala ndi chidwi ndi mpikisano wa chess. Akuluakulu atatu ochokera ku bungwe la Chessam ndomwe aperekeza osewerawa, kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri a Francis Kudzula, mkulu ona za masewero a chess msukulu za dziko lino a Margaret Ngugama, komanso mphunzitsi wa osewerawa a Peter Nyama. M'malo mwa Zodiak, ndine Bright Kanyama. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Nigeria a Bola Tinubu anagwa pamwambo wokumbukira zaka 25 za ulamuliro wa democracy mdzikolo. A Tinubu, omwe ali ndi zaka 72, anagwa pomwe amakwera galimoto pamalo omwe pamachitikira mwambowo mu mzinda wa Abuja. Anawathandiza kudzukanso ndi anthu ena omwe anali pafupi nawo. Mmodzi mwa owathandizirawo anati a Tinubu anakwanitsa kupitiriza zomwe amayenera kuchita pamwambowu chifukwa kugwako sikunali kodetsa nkhawa. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Thupi la Dr Saulos Chilima aliyika m'manda Lolemba ku mudzi kwawo ku Ntcheu. Katswiri wa zamalamulo a Justin Dzonzi wati President Chakwera alingalire zosankha nthawi yoyenera wachiwiri kwa President. Akatswiri pa zandale ati imfa ya Chilima ikhudza kwambiri ndale komanso chitukuko cha dziko lino. Nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Nigeria Bola Tinubu wagwa pamwambo wokondwera zaka 25 za ulamuliro wa democracy. Werengani zambiri pa zodiakmalawi com ndipo munali ndine Happy Mzembe. Zikomo pokhala nafe.